This is our the surprise. Look here. Lockdown hood. Akamawe ongma nilitum bangke kupilo butangte. Dungke Andrew Jehe chupi nang churi ji phan la puna bang jil ho. Dahan lo jo sapuriya towa. Lapen ke nang litum thek ponlong ji lake number roi langsumi pi puta cethang thang lasi nang litum nang litum aphan la bangso aroi nang paklang iklo la henlo jo don marle tum langso mi pi aroi lo nang litum lang ik non alang abang thik dung na puna lang ik non jo korting jeratu alang chithing ik pik lang ik non lapen ke harlong so sitame penangam sami do ladak lang mi pik nili tumta hoten kupilo lockdown hot lo prutangte lang nang chinglu hai he phanili tumwang ik je tik tik chenang ni tum lang ik tha lapen ke lapuna thubange sapuri henlo nili tum han hai hu dungke khai hu stamina churi wang wang adim lo pen la an che thanda mangne ladak che he chikung ognu jung ognem po la pen ke ognu theng hai hu stami longpon lo nilitum ogapi nang chowar ahut pen wang wang la an thanpon igedet po la an vesi nili lambang jai pon sing toni kopo kardom kurwang thu